Tibyan! Naimbag nga oras yung amin papagayam. Hit ita, at to'y timay sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala Tibyan! Wanya ngay, pare Alipio. Gumatang ka kadi itilakok, nagduduma. Adda ikan, adda karnit baboy, ken adda pe pang rikado. Sige man nga rod pare, gumatangak man itilakok nga ikan. Oh, adu Anya ti kayat mo? Bangus wano tilapia? Tilapia langan pare. Kan na kiti 2 kilo. Aha. Saan nanas ka namang ikilo ak? Gaputan na kilo-kilo dagito yan pare. Ada may 1 kilo, ada mat 2 kilo. Ay kat sige nga rod Ikan na ko niti 2 kilo at tilapia pare. Uwan pare. Mabit lang ikan ka. Aha. Dahil ito'y 2 kilo. Mano ay tibayad na? Bali 260 pare. Gaputasan analyze dagito'y lakok. Nangina. Hanggang sige latan Sikamat taglakla ko. Oh, awato man pare. Okay. Mabit lang nga rod. Daitad ko tibayad. Ay na. Agyaman ako na pare Tagimatang ka. Sikat ti kaunaan nagimatang. Ket kaspay. Buena mano. Swerte. Ni, apay ngay lakay. Kunam at 2 kilo at tilapia da ito'y ginatang mo. Ngam nagbasit mo. 2 kilo day tabakot. Mano ti bayad na? 260. Sakit nagngina pa? Niman pare nanding tinagla ko. Ay, agdwa-dwa ak iti kilo da ito'y aginatang mo. Iso nga ikilo kuman iti kilwan tayo. Adda kita imbitin apag kilwan tayo. Saanen. Alakit din. Dalo samon, taisigang mo. Ay, saan? Mabiit lang, taikilok. Ingkay subdi da ito'y tilapia ka ni Nanding. Kurang iti 1/4 a kilo da ito'y Anya? Madi Binayadam mo't iti husto? Ay ngam lokwan na kapay? Bakit? Ang mga nagkamalila siguro iti panagkilo na. Bayamon. Saan Madi ti aramid na. Sa ti kilwan na. Bayamon, bakit? Lakay, inton maminsan, saan ka na gumatgatang itilako na Gaputa saor! Naibos tilakok bakit? Mayat! Uray siyak lakay, naibos. Di dala mo akurang gayam iti kilo dagiti lako tanga ikan. Kanrumbang akasta. Gaputa ipagpagnata mat dagiti lako ta. Kasla ison ati tangdan ta. Ti panagsaur ta. Ay katuan mata. Kasta latibiyag, bakit? No alisto ka, agbiag ka. Wan lakay. Iso nga damanan igatang ta iti lako ta. Un lakay. Mayat da ito'y at trabaho tayo ta. Basta na anos ta nga gisursor. Sana balay, tadakkel ti ganansya ta. Gaputa saor matikilwan ta. Saan natikilwan ta ti saor bakit? No diket data. Iso lang nga iso dayta, lakay. Nanay ka, gumatang ka itilakok anatang. Manungay dayta sa nga rumpot atarong. 20 nana. Talula a piraso? 20? Kastala tibiyag, nana. Nanginamot amin ang agagatangan nita. At dayan nalaka. Dayta ngay bunga ti pariya. 20 mo lang, nana. Anya? Duala a piraso? Ay nagnginamutan. Sapay makasidsidaak ita iti pinakbag. Malakit din, nana. Gumatang kayaw. At dapay lakok abuguaw. Kompleto. Ekat. Manungay mat day tabugo ang mau. 20 mo lang, nana. Nagnginamutan kat nagbasay. Nalaka din, nana. Gumatang kayo. Tapno makalako akmatan. Sige. Gumatang akman nga raw. Uray nagngina. Sige latan. Tama sa dutak mo't amapan ijay ilay makitsinda. Sige tata, gumatang ka ni tilakok nga ikan. Tala manungay. 280 amin. Ta naglulukmagmat ngamin dagito abangos. Kan sagdo 2 kilo to'y may sasupot. Isungalan yun to'y may sasupot. Alaman nga raw. Awan la bawas nantanay. Tawarak met Ay, awan ti tawar-tawar tata. Gaputa lugi akmat na.
Malaman lang. Mabit lang taalak ti kwarta ka. Sige, tata. Atoy, ti 5 gasaut. Ay, kat tuwan mo ta. Mabit lang tasukliam kayo. Ay, tata. Awan mo't ganti 20 pesos ko. 200 la day to eh. Yag kong tulangan ti 20 niya, tata. Sanen, baraw. Ha? Yag mulatan day ta 2 gasaut. Ha? Kastaya, tata. Sige, agyaman ang ngarod. Atoy. Alaan yung 200 yo. Kan, day to'y bango sa ginatang yo. Naipaibos ko dagiti lahok lakay. Dakkel manin ti ganan siya. Uray sakmo ta, bakit? Naibos dagiti lako nga ikan. Adumat ti magangganan siya ta. Ngam, ay, yak pa'y makagatang mag itinapintas akaws ko. Anya? Uray dagiti anak ta. Jak pa'y ida maigatangan iti baro akaws da. Ay, kasla awan serbi ti panaglaklako ta. Ay, mapmapan la aminan iti makan. Di gumatang ka ngamin itibado tayo. Awan no gumata nga, makurangan ti puunan ta. Kasanon nga eh. Kastoy langan bakit? Idakdakkel ta ti panagkusit ta. Anya? Wen bakit? Itikas ta nga raminan ta. Adu pa iti maganan siya ta. Ala pare, gumatangak man yun iti lakom nga ikan. 280 da ito'y bangos pare. Alamon, tapno makalako akmat ita. Tani, awan pa'y may gatang min iti bagas mi. Sige. Ato iti 3 gasot. Gatang kon day tabangos. Ay, agyaman ak pare. Angem, umay kuntulat ta iti suklim ha. Tani, awan ti 20 kita. Awan pa'y pagbaryak iti kwartam. Sanen, 20 lang met. Ayos. Wala. Mudtoyin ta isigang man, bakit ko day tabangos? Ay, katuwa na pare. Ato'y ti ginatang mo abangos. Kita nga amlakay. Nasurok a 1/4 a kilo ti kurang na. Ne, una niya. Baybayadam iti husto. Ngam saor mat ti kilo da. Di damat ipa iti husto a kilo ti lako da. Kusit da talaga. Sana balen, bakit? Mano ti imbayad mo iti dayta abangos? 280. Angam 3 gasot tinted ko. Umay nanto kung maidagas di suklik a 20. Angam ko nakasanan ta 20 lang met. Anya? Di sobra-sobran ti ganansya na. Imbagak matan kan ka saan ka gumatgatang iti lako na? Tasaor da? Bayamon, bakit? Kastala ti biyag. Diskartida siguro day ta at nagbiag da. Anya? Nasayat ka di daytang arameg. Lukwam ti pada matao, tap nagbiag ka. Kat si kama palukloko kalatan. Bayamon ko nakmet, bakit? Kastala ti biyag Basta! Saan ka nagumatang pay kaninanding? No anya ti kayat yu asidaan ka dagiti anak ta. Inaklagatangan na ni Jaile. Ay na, nagngina tilako ni kadraan na taon. Sobra ti ganansya na, ngam gimata nga klata. Gaputa masadutak ngamin nga agpahilay. Ay na, saan kayo nagumatgatang pay katakwada, gaputa saor da. Nagpadaan dang agasawa saor. Ay, in kayo langan makityanda ija ili Wad nga road. Saor titimbangan da. Ay, mabayadan mo't iti husto tigatangan kadakwada. Ngam saor daman. Ay, sana ko na gumatgatang kadakwada. Dito'y latan istor ni Susan ti paggatangak, ta nalaklakapay. Wen anana, kasta ti aramidan nyo. Tano panoy nuyan tayo dagijay asaor, ay, kayat dan Ay nalakan, simrumanan ti uyak ti buridat ta. Naimbaglakit din ata nakaturugan. No inak manen ipadoktor, nasurok manen asangaribo ti magastos iti agas na. Ay, kat ipadoktor mo lata Walatan Ay, awan manang, maksayan manen ti puunak. Ganti ko nakapakityendak ko ma. Bayamon, aglakotan tumanin. Tapno at dakwarta tayo. Ay, nanday. Sa or kagayam Linuko na. Anya ti bagbagamon tata?
Di ginatangkukan ka bangus iday. Kurang mati kilo na. In kilo dyan anak ka, taapay ka no anaglagan. Idinto ta 2 kilo mo timbagam. Anya? Nene. Madiday tang ibagbagayo atata. Saan ka saor? Ay, manipod ita. Saan ako nagumatang itilakom, ta saor mo't gayam titimbagam. Anya? Bayadak iti ustaw nga oray nangina ng lukwan nakpay lagayam. Saor ka! Ay kat no diyo kaya ti gumatang itilakok. Di saan lang? Saan mo't ada kayo lang ti gumatang nga? Ay na nandeng. Ti agusar iti saor a pagtimbangan. Saan a mabindisyunan? Mawatam, ha? Ha? Awan na, nukas tamlatan. Agsap-sapul ka iti pakay babainam. May kat ti panagtalagkan ka nagiti sokib nukas ta. Nagadukat nga mo yun? Ala, inakon, manaktak kayo. Na, Ikan! Gumatang kayo ni Tikan! ako sit na ita at tao. Lakay, kasano daytan? Awan na paglakwa. Oresak nga rod. Awan tigim matang itilakok nga ikan. Kunada kanyak ako sitak ka na. Overpricing ka no tilakaw. Sakit kurang pa iti kilo na. Kasta mo timbagada kanyak. Kasano nga rod itan? Kwa, bakit? Kabayatan ti panagnak nga agawid. Inamamiris ko timbaga kanyak nila kay Mario. Ako nana, ti agosar iti saura pagtimbangan. Sana mabindisyonan. Ha? Wen bakit? Husto ti kunana. Tapay nga uray dakkel ti maganganan siya ta. Ngam awan mo't pakakitaan. Wen nga rod lakay. Kas iti nauti anaganan siya ta. Naigatang iti agas ti burita. Kaasimat namin no saan nga agagas. Kuha bakit? Isardeng tan ti aglako. Tawan mo't langan ti gumatang. Ha? Mangsapo lang iti sabali apang gadak. Kan saan ako nagsaor? Tatalaga amadi. Saan tayo mabindisyonan? Lakay. Isong agbalbaliwtan bakit? Saan tan nagsaor pa'y? Nasayaat mo, ta nakaamiris kayo. Wen Leticia. Iso nga imayak. Ta umayak man mangibagan no adda ipalabam. Tani awan kwartame. Awan maigatang mi iti bagas me. O sige. Tangdanan kang aglaba, kandra. Apag iso, naurnong tilalabaan me. Ay na, agyaman akunay. Ngam nadalos nga ta tilabaam. Wen, agtalag ka kanyak. Simpaag ti panaglabak, tapno agtalag ka lata kanyak. Sige. Iti kan ito anadalos tilabaam. Kanayo naktung agpalabakan ka. Ay agyaman ak Leticia. O sige, ikan ka iti may sasalop abagas, tapno ada isaang yo. Tulong kung dayta kada kayo. Kaasimot dagiti anak mo. Ha? Ay na, agyaman ak Leticia. Talaga nga awan kwartami. Tainggatang ko iti agas di buridak may. Ikan ka iti bagas, asa nga salop. Tulong kun kada kayo. Basta, saya atom ti panaglabam. Un Leticia. Kat agyaman nak, tatalken nakpay laang. Nga uray saor kami iti panaglaklako may. Laglag ipumakanayon kandra. Ti agusar iti saor a pagtimbangan. Saan a bendisyonan ti Dios. Titan gagayem tinaggipusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasaw ako nana. Ti agusar iti saor a pagtimbangan. Saan ang mabindisyonan? Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti Biag! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Ken iti direksyon Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Kastala ti Biag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.